Hoóde honékkiye bana cúndor saiyóre biyá goré dé óile, hoóde manúic íbaré Allaye duniyattún beizzoti goríyoré loizaibóu. Hoóde manúic íba nomoribóu illa Allah manúic íbaré beizzoti goríyoré, zillot goríyoré duniyattú íbaré loizaibóu. Dui lombórot, hoóde honékkiye bana cúndor saiyóre biyá goré dé óile, hoóde manúic íbaré Allaye duniyattún beizzoti goríyoré loizaibóu. Bana cúndor saiyé din nósa. Hádisor mazé aiccé dé, "من نكح امرأة نظرا إلى جمالها لا يموت إلا ذلا." Honékkiye uggúa maiyafua biyá goijjé, biyá goijjé dé siríf maiyafua íba cúndor sai, rong saiyóre goijjé dé, din saiyóre nógoré. Hoóde manúic íba nomoribóu illa Allah manúic íbaré beizzoti goríyoré, zillot goríyoré duniyattú íbaré loizaibóu. Kiyá? Onorá dekór din bodin onlainor zomana hísafe ze maiyafua cúndor din nái, maiyafua íba ar ezzon loi lain solar, ar ezzon loiyóre zargói. Tó ar ezzon loi zargói dé óile zamar izzot giyé ki nózagói? Giyé gói. Íbaré hoóde beizzoti sáñte mora. Tóile ze maiyafua cúndoró dinó asé, íba gorít faribá. Dindaró maló asé, gorít faribá, ocubida nái. Kintu din nái bana cúndor, din nái bana mal asé dé, íba goillé tuáñttún Allar nobiye hoódde beizzoti óiyoré tuáñttún mora foribóu. Ítolla báiyain ókkol, zará dec bidecór mazé asó, decór gorónor baáre asó, bútore asó, bana cukór cúndor loiyóre biya nogoribá, din asé né yían saáiyoré ki goríba, biya goríba. Bana cukór cúndor loiyóre biya goijjó dé óile, maiyafuattú din nái dé óile, tuáñre íbaye eddin né eddin beizzotir mazé félaibóu, yé félaibóu, deri nái. Noóile tuáñre félai ar zon loi zaibói, noóile tuáñr neká tákile ar zon loi zena goríbou. Bicí bicí manúic ókkole maa bala ín dekíbou, lasor mazé bonnai óibo dé hoóde fólanar bou hoóde ar zon loi endilla gorér. Yá tó ar zon loi giyé goi. Tin sair fua félaiyóre duré giyé goi ar zon loiyóre. Ítara tuáñttún matá sat dóiyóre hañda foribóu. Ítolla Allah añárar báiyaindóre din saáiyoré biya gorít faribálla toufik dan gorón. Amin. Tin lombor mazé aiccé dé hoóde mal, uoror hándan saáiyoré biya goré dé óile keén óibo? Hándan uore tiañ foicá kúb bicí, hándan boro. Tará guñça fara fure, tarár hándan. Tarár uttú farat hotá hoi nofaré. Kintu din nái. Endilla maiyafuain biya gorón keén óibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde, "من نكح امرأة نظرا إلى حسبها لا يموت إلا ذلا." Hoóde zehóne ki uggúa maiyafua biya goijjé, biya goijjé dé ki saáiyoré goijjé? Maiyafua íbar usol hándan saáiyoré goijjé dé. Ítarar hándanot golile mor izzot bicí óibo, more bicí maincé izzot kodor goríbou. Íbar baf farar dhoóñr manúic, íbar bafottú fucá fori bec asé, ítarar hándan boro, en hoiyóre goille dé. Allah hoódde uçá, tuáñre tó izzot doya de beizzoti gorí aññí, tó tui mone goijjós dé usol hándanor ki hoóde, egana guccí bicí asé dé, fucá fori bicí asé dé, eilla hándan saáiyoré goijjós dé, izzot fabálla goijjós dé néki? Tó Allah hoódde aññí toré duniyaittún beizzoti goríyoré loizaiyum. Otfene za hotá. Illa bicí bicí manúic ókkol onorá dekíban, elakar mazé, farar mazé nozor dile, íbaye biya goijjíl dé, uoror hándanot goijjé dé, izzot faibo uçáre goijjíl dé. Fore zaiyóre íbar izzot ki óigiyoi goi? Ziyán faibo buli acá accíl yían hótom óigiyoi goi. Zarárttún izzot faibo buli acá loi goijjíl, hítarar izzot dóngco óigiyoi goi. Atfane hotá, íbar izzot hoçé tákibo? Toi ítolla añára bana hándan saáiyoré biya nogoijjó, uoror hándan saáiyoré. Sáñte añáte din asé né saáiyoré ki goijjón dé, biya goijjón dé. Allah añáráre hotá inore buzíyore amol gorit faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Allama Zulfikar damat borkatuhu lekédde, hoóde, maiyafua uggúa zodi cúndor óiye dé óile, hoóde íbaré dekónor duara cúharor suk kúci óde. Nizor bou cúndor óiye dé óile, íbaré dehónor duara íbar sukór mazé kúci foida óibo, sukóttu gom laibo de. Dindar maiyafua, akhlaki maiyafua zodi tuñí dekó de óile, tuáñr kolob ki óibo re, kúci óibo. Ot faine de hotá. Dil kúci óibo tuáñr. Yián óilde boro. Ot faine de hotá. Te tóile dindar gorí faijjó de óile, cúndor gorí faijjó de óile, tuáñr sukó kúci óibo, diló kúci óibo. Ot faine de hotá. Tóile añára hás goríyore, dindar saiyóre, ze tará dil kúci goríbo, tuáñr loiyóre bála akhlak deháiyore tuáñr dil kúci goríbo, endilla dindar nekkar maiyafuain biya gorí faribálla. Ziínor nosolottú boro boro alem ókkol, háfez ókkol óibo, endilla dindar nekkar nomazi maiyafuain biya gorí faribálla, etaat guzar maiyafuain biya gorí faribálla añárar báiyaindóre toufik dan gorón. Añárar fuaindolla endilla dindar nekkar górwali aní faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin.